magbeese gari yung sigota. Gari mo maganda masuk gari ho ay do tulo. So gari ang po ako. Gari ang po ako. Gari niya. Gari ito ba ka ang anak ko anak eh ano sakit ini to ko ang sige na gari ka. Sa atin nag-a-expo ko pagsay mo like ta ang pagkato gari dokan ko sa ko no dohan mo gari to niyan tamtan ko sa gari mali yan dyan mai si pursung buhazu zin lampiyo si pi na chuk tae silang sang petrol pump yang ti vai ta na hi so hi pi si aham tila akoi nala je he na nala thilne ni pai je wa tu go hu zu pha la nala tu ya lon ding manga lon ta lo za tu he ta bang he to hi a tu mi pi te hon ai thei chani nala nen pai lo ding ka hin te mo ve Kisejin anang ay tu nala nen pai ta lo ding in ikite mo ve akiseye bon sabin to kom kitin ni ti do ta le boy le nana ni ta nan seye tu bona lampia lang betong sa minami so hao chula nala nen na pai ba bu zu pha len ibui zu ha cha cha